Abo nini bagi no challenge tubui phaimani. Tabok no video no pause khaigi videos namna chengdi guess khaidi bo emoji bo rachap mung ngai tong. Ang bo saimana muchugo nini bokrogo busuk brand tong. #no copyright. Hello babe song norok no haino hai lamsuk piko chini guess ta Kokborok song by emoji challenge part 2 video go. Piaba o part 2 video na sayang soni norok no kisa sawirana muchugo part 1 video norok kabangma borok no comment klaika emoji kaham kai miliya hanai. Good question. You are a good question. Emoji to kaham ke miliya no nai abono norok guess ma khai nai haino simple ke mili roi kan ke to jotono guess khai man nai hai deba aboni bagai no kisa mili thaya ke roi maro wo norok guess khai man yang ngi to kan ke video no pause khai kaham ke one so nai de easy ke no guess khai man nai haino pause khai ke munegi nai to kan ke to kaisa pon guess khai man ya nong sinai hai pa nang tabok o part 2 hin ke tei be klai khai ge emoji rei rejak one so na se din nang o part 2 ni recham no bo guess khai ge man liya ngi to kan ke nini bokrogo Kubor phalai katma bhejeni Pia baba song o part 2 video hin ke suder chamang kacham no simin rejak norok bo ang hai khlai ge Kokborok kacham chamang do khna thok jagi tong khan ke haino simple khlai no guess khlai man nai tei bese o part 2 video tei kisa emoji simple khlai rejak norok haino chamang kacham ro khna khan ke easy ke no guess khlai man nai Fading ke bab song basic ko bang saya kare tinin video na sang lasiono ang betabok si kono rokom lumani thue ni bas awi mandrop norok sati norok bude saslang ni masing hap mani lungi tong khorang rok kisa masa alka pan ungjagi mano tabok si thue ni bas awi mandrop ba fading ke basic ko bang saya kare tinin video na sang lasinai Yes, sir. Gulab simile kumbarba jawab ke kumbar yade gulab simi Haping ketani khoncha bubar bo keca Jaduhan male boki shaniya hani shaka no khani tola atuk saman boja khapaya khrai nung bar mani mukti tiyari kha Aniko, niniko, maniko khaniko Aniko. kepali si jago nono ani henai seliana chalte chalte ne muistu telang thang khang ani bekhani mukter telang thang khang ani mokolni nen samani ko tong te te no mui to mano nang samani ko tong te te no mui Sengsani raida tanggihan Como na joto ta
sinjawar baika ani khenta bo sinjawai sika ani de jai sinjawar baika ani khenta bo Bayap song tinin bagai amsikeun palesnai norok sadi norok koiter samung gas klaiman ka patri nangi tongkan ke comment section patri sunyan tapok di tei patri wajeng je kebang ko gas klaiman no bini bagai chekon tete price berenai video no sajaki tongkan ke like tei subscribe klanya ni tapok di tei all of singirinan tapok di kam ke khenadi video no sajakhan ke